Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channelku. Kali ini di segmen tempat solusi. Nah, kali ini saya mau membagikan sedikit solusi tentang mesin saya yang sering nabrak, kena platnya jarum, jadi jarum nabrak plat. Jadi kalau buat ngecek atau ke belakang itu buat matiin itu nabrak, atau buat lain keras seperti jin itu nabrak. Nah, posisinya itu jarum itu hampir menempel dekat dengan ini. Nah, ini itu nyampe bekas-bekas jarumnya yang saya simpan habis nabrak plat itu banyak banget jam. Itu aja nggak semua, ada sebagian yang saya sudah buang. Nah, kali ini saya mau bongkar ganti tiang jarumnya, karena ini sudah utak-atik bagaimana nggak ketemu. Akhirnya saya berinisiatif untuk ganti tempat jarum atau tiang jarumnya. Oke, ikutin terus, ini akan saya percepat karena kalau nggak saya percepat akan lama banget, dan karena saya ini juga masih bukan teknisi, cuman main hafalan, jadi yang rusak ini saya inget-inget kayak gitu. Jadi mungkin kalau cara bongkarnya terlalu lama ini mohon maaf karena saya ini bukan teknisi sebenarnya. Ikutin terus dan simak nanti bagaimana hasilnya, akan sembuh atau tidak. Cek it.
mau selesai, tinggal coba. Nah, ini tadi yang bikin lama itu ini apa, bautnya yang buat ngunci jarum itu susah banget masuknya, terus agak lama. Tapi sekarang alhamdulillah udah bisa, walaupun masukin jarumnya agak susah dikit, harus pakai tang. Ya, kita coba. Kita masukkan skoci, kita ambil kain, kita coba. Dan posisi ini sudah benar, jadi jarum pas di posisi lubang plat, pas tengah-tengahnya itu. Nah, ini sudah lancar teman-teman. Oke, terima kasih yang sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga bermanfaat. Oke.